je veux, c'est un capybara. Allez, Su, gâche pas ma surprise. Tada! Waouh, c'est un capybara. Ils sont trop mignons, j'en peux plus. Oh là là, il y a plein de choses dedans. J'ai trop hâte de tout déballer. C'est un cute bébé capybara. Je t'avais dit que ce serait génial. Je suis trop contente. Un petit déballage ASMR. C'est le moment de voir ce qu'il y a dedans. Attends, et si notre bébé capybara a faim? J'ai une pomme. Les capybaras mangent des pommes. C'est bon, sinon j'ai aussi une orange. C'est un citron super acide. Samy, j'espère que t'as lavé les fruits avant de les manger. Oups. Les amis, pensez à laver les fruits avant de les manger. Incroyable! Samy a fait du super boulot pour préparer tout ça. Merci, Sue. J'ai fait de mon mieux, je suis un pro. Dommage que je me souvienne plus de ce qu'il y a dans ces sacs. Et si on ouvrait le sac avec maman Cathy? Je pense qu'on devrait d'abord ouvrir le sac soin. Voyons ce qu'il y a dedans. Ah, ça me revient. Il y a du matériel médical dedans. Tout ce dont un bébé et une nouvelle maman peuvent avoir besoin. Oh, ce coussin est tout moelleux. Voyons ce sac. Oh. C'est une maman capybara. Elle est trop adorable. Et voici tout ce dont elle aura besoin à l'hôpital. C'est tout? Il y a aussi une tenue trop mignonne. Faut faire attention, c'est pointu. Continuez à regarder, les amis, pour voir un truc génial. Bonjour, je viens pour mon examen de routine. Bienvenue, on vous attendait. Infirmier Samy? Je suis là. Voyons, je vais écouter votre cœur. Oups, j'ai oublié ma coiffe d'infirmier. Maintenant, au travail. Inspirez, expirez. Tout va bien. Ça chatouille. Bonne nouvelle, vous êtes en pleine forme. Encore une petite minute et... Alerte rouge! Alerte rouge! Alerte rouge! Docteur Sue, venez en salle d'examen 5. C'est urgent. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qu'il y a? Si, on dirait qu'il y a quelque chose dans son ventre. C'est vivant. L'échographie va tout nous montrer. Enlevons tous les vêtements. Millions de mozzarella. Cet appareil est super lourd. Si, on est presque prêt. Vous êtes prête pour votre première échographie? Le gel est un peu frais, désolée. On peut commencer? Je ne vois aucun problème. Vous avez l'air en parfaite santé. Attends, Sue, faut que je regarde de plus près. Qu'est-ce que c'est? Oh, Parmafeta, c'est un bébé. C'est ça, j'ai entendu le cœur du bébé. Sue, le bébé est prêt à voir le monde. Pas de panique. Pas d'inquiétude, on va vous aider. Vous allez juste vous endormir et faire de jolis rêves. Et au réveil, vous verrez votre bébé. On va aussi mettre un produit spécial sur votre ventre pour que ça ne fasse pas mal. Ce petit capybara est trop mignon. Bon, juste une petite piqûre. Et voilà. Infirmier Samy, il nous faut un drap. C'est déjà prêt. Coton. Oui, bonne idée. Je suis toute en sueur. Hé Samy, j'ai besoin de coton pour l'opération. Oups. Pardon. Une seconde. Je nettoie bien le ventre. Et voilà. Maintenant, je fais une petite incision. Vous allez bientôt voir votre bébé. On y est presque. Encore un peu. On a réussi. Les ciseaux. Les voilà. Merci. Il faut détacher le bébé du ventre de maman. Donne-moi le bébé, Sue. Je le tiens, t'inquiète. Oh, t'es pas le plus adorable des bébés. Et moi, je m'occupe de maman capybara. Cette crème va aider ton ventre à guérir très vite.
Maintenant, on couvre tout pour que ce soit propre et protégé. Voilà, comme ça. Et quelques pansements pour bien maintenir le tout. J'ai fabriqué ce berceau pour toi. Tu dois mourir de faim. J'ai quelque chose pour toi. Regarde. Miam, hein? C'est à moi, mais je partage avec toi. Bon, c'est l'heure d'enlever le bandage. Oh, c'est nickel. Aucune trace. Maintenant, tu peux te reposer bien tranquillement. De l'eau chaude, de jolies fleurs. Tu aimes les senteurs fruitées? Séance beauté pour maman capybara. Trop relaxant. Tu es prête? Cette eau va sentir tellement bon. Je le sens déjà. Ça va reposer tes yeux tout en douceur. Et un peu de parfum délicieux. Place à l'étape beauté suivante. Ces patchs vont faire briller tes yeux. Ils seront tout lumineux. Tu aimes les senteurs florales, je vois. En voilà encore. Et maintenant, tu es prête à rencontrer ton bébé. On choisit une tenue? Tiens, laquelle tu préfères, gauche ou droite? Voyons, je trouve la bleue un peu mieux. Elle va avec tes yeux. Tu es ravissante, ma belle. Ensuite, les affaires du bébé. Attends, où est le bébé? Il vécure heureux pour toujours. Ainsi! Samy, tu utilises ton chapeau comme berceau? Ça va pas le faire. D'abord, on va peser le bébé. Peu importe le poids, il tenait parfaitement dans mon chapeau. Waouh, c'est un gros bébé. C'est l'heure d'un bon bain chaud. Tu vas aimer. Juste un peu de savon bébé, que de mousse. C'est rigolo, hein? Un tissu tout doux pour nettoyer le bébé. Te voilà tout propre. Ah, il reste un peu de mousse. Tu es tout prêt. Maintenant, on va t'habiller. Mais il y a quelque chose à faire avant. On va te sécher avec cette jolie serviette. Un peu d'huile pour bébé pour garder ta peau bien douce. Et du talc pour rester frais et tout doux. Je masse un petit peu. Oh, tu as faim, mon pauvre. Tiens. Dernière étape. On va bien t'emmailloter. Eh bien, maman, c'est le moment de rencontrer ton bébé. Merci beaucoup pour votre aide et vos soins. C'était une journée difficile, mais trop cool. Hein? Qu'est-ce que tu fais? Je veux montrer à nos amis comment fabriquer ce kit bébé capybara. Quelle super idée! On commence par quoi? D'abord, il faut découper toutes les pièces. Et après, on les transforme en squishy. Regardez ces petites oreilles! Hé! Du savon bébé? Ah, ici! Hein? Quoi? J'ai rien fait. Tu pourrais pas me lancer des bonbons plutôt? Samy est un vrai bébé. Je dois faire très attention avec le bébé capybara. J'ai trouvé! Ce pommeau de douche ressemble à un jetpack! S'il regarde, je vole! Attention, j'atterris! Où est l'aéroport? Piste trouvée! Aïe! Heureusement que t'as déjà fait un squish, Sue! Et oui, j'ai découpé toutes les pièces et maintenant je les rembourre. Et voilà! Ce squish est un peu difficile à remplir. C'est les squishs les plus rebondissants! Je les ai tous testés! Maintenant, il faut mettre ces objets dans les bons sacs. Il devrait y avoir plein de choses dans ce sac. Est-ce que tout va rentrer? Le sac est plus grand qu'il n'en a l'air. Sue, je viens t'aider! C'est quoi le prochain sac? Attrape! Attention, Samy, c'est pas du basket. Encore un, si! Oh, Samy. Tu vois, c'était rapide et efficace! Rapide et efficace. Et tellement stressant pour moi. Youhou! Le dernier sac! Je le ferme et c'est fait. Livraison pour Sue! Tu m'as attrapé! Et le grand sac où on met tout le reste. Voilà, les amis, on a terminé.
Qu'est-ce que c'est? Oh, Sam, viens m'aider. Une seconde! Super Sam à la rescousse! Je vais te protéger, Roger! Tu veux bien m'expliquer ce qui se passe, s'il te plaît? Eh ben, j'ai trouvé un chaton! On peut le garder s'il te plaît! Oh, il est trop mignon. Sam, il faut qu'on lui trouve un bon foyer, pas vrai, petit chat? Mais d'abord, on va l'emmener chez le vétérinaire! Viens par là! Allez, petit chat, on y va! On va peut-être découvrir d'où il vient. On va avoir besoin de... ceci. Allez, c'est parti. Comment commence l'histoire de notre chaton? Le livre va nous le dire. Berk, des poubelles! Et si on regardait dans ce carton? Il est peut-être caché dedans? Je vais l'ouvrir. Ah! Le voilà! Notre petit chat. On va le sortir d'ici. Il doit sûrement être tout tristounet, alors je lui ai apporté un jouet! D'abord, il faut qu'on le nourrisse et qu'on lui fasse une toilette. Ça tombe bien, ici il y a de la bonne nourriture. Je vais remplir la gamelle. Hop, hop, encore un peu. Voilà. Waouh, il est affamé. Oh, il est tellement mignon, je ne tiens plus! Sam, ne pleure plus. Sinon le chaton va pleurer lui aussi. Allez, sèche tes larmes. Oh, ne pleure pas. Tu veux une autre friandise? Je peux aussi sécher tes larmes si tu veux. Je suis un dur à cuire! Oh. Mouche ton museau. Voilà. On va te nettoyer les oreilles. Et aussi les pattes, pour qu'elles soient toutes douces. Et maintenant les yeux. Pauvre petite bête. Il était tout seul pendant si longtemps. Mais c'est fini maintenant, Fluffy. Il a besoin de vitamines. Trop bien! Je peux en avoir moi aussi! Et il est temps de nettoyer ce petit chat. L'entreprise Sam Lavage est là pour t'accompagner! Merci, on n'aura pas besoin de quelque chose d'aussi radical. Pas de serpillière, juste des gants. Ah, Roger le veto en direct. Sa fourrure est toute sale. Dépêchons-nous de la nettoyer. C'est pas évident au premier regard, mais des parasites peuvent se cacher entre les poils. Ah, gentil Et chat. maintenant, Dr Sam va l'examiner. Bien, d'accord, je vois. Roger, je crois qu'il a encore faim. Son estomac n'arrête pas de gargouiller. Pas de souci, on va lui redonner à manger dans 1 minute. Les chatons n'aiment pas les médicaments, alors on va les mélanger à la nourriture. Mange, mon petit chat, tu dois reprendre des forces. J'ai apporté des fruits, c'est plein de vitamines. Ah, oups! Tiens, qu'avons-nous là? Oh, les chatons ne mangent pas de fruits. Miam, mais moi, j'adore ça. Miam, miam. Merci, Sam. C'est l'heure du bain. On va l'emmener au salon. Oh, le petit chat est déjà là. Beaucoup de chats n'aiment pas l'eau, mais celui-ci fait exception. Je vais ajouter du savon pour que sa fourrure soit douce et brillante. Oh, comme ça. Voilà. Allô? Je peux prendre un bain moi aussi? Tu ne peux pas prendre le tien dans du papier, Sam. On va faire partir la mousse. Hop, hop, hop. Voilà. Et on rince doucement à l'eau chaude. Bon, il est temps de prendre des photos pour ses nouveaux propriétaires. Qu'est-ce qu'il a? Il est cassé? Il nous faut un autre appareil, Sam. Un qui soit en papier. Regarde. Je vais les imprimer et les envoyer à la SP Sam. Grâce à Sam, on devrait trouver de nouveaux propriétaires rapidement, vous allez voir. Alors, qu'est-ce qu'on fait ensuite? Roger, ouvre la porte, les propriétaires sont arrivés. Waouh! Tu t'es encore surpassé, Sam. Bonjour, voici ta nouvelle famille, petit chat. Au revoir, prenez bien soin de lui. On va continuer de s'occuper de notre chaton dans sa nouvelle maison. D'abord, installons-le confortablement. À vos outils. Prêt? C'est parti! Que disent les chats déjà? Ah oui, c'est vrai, miaou. On va l'écrire sur la devanture. Roger, on peut montrer à Fluffy sa nouvelle maison. Il va être super content. Oh, on dirait qu'il est déjà en train de la visiter. J'espère que tu te plais ici. Et Sam t'a fait un joli collier, dis donc.
trop mignon. Roger, et si on leur montrait comment fabriquer ce livre interactif? Bien sûr, restez avec nous les amis. Hop hop. Bon, vous voilà. Regardez, j'ai déjà attaché toutes les pages ensemble. Roger, quel logo on va choisir pour notre clinique vétérinaire? C'est l'histoire d'un petit chat, n'est-ce pas, Sam? Dans ce cas, ce serait bien d'avoir son empreinte de patte sur la couverture. Et voilà le bandeau de la clinique. Oh, génial! Attends, ok. J'ai aussi fait des pattes de chat. Qu'est-ce que tu en dis? C'est super! Maintenant, tournons la première page de notre livre. Le carton du chaton était dans un endroit horrible et il pleuvait des cordes. Et ici, il y avait de l'herbe qui poussait. Mais Roger, on avait dit qu'on mettrait une poubelle ici! Alors j'ai apporté ça! Oups, ça fait un peu trop. Sam, tu veux bien m'aider à nettoyer? D'accord, mais c'est quand même moi qui l'ai fait. Voilà, il y a un sac poubelle dans le décor. Génial! Bien. Maintenant, il est temps d'assembler le carton du petit chat. Il a l'air mignon car il est rose, mais il y a des araignées dessus. C'est bon, Roger, tout est prêt. J'ai apporté le chat. Oh, donne-le-moi. Reste là, petit gars. Oh, ne t'en fais pas. On va bientôt te sortir de là. On va jouer à cache-cache, d'accord? C'est bien, on va revenir te chercher. Roger, il faut encore qu'on termine. Toutes ces pages. Je sais. Si tu m'aides, on aura fini en un rien de temps. Qu'est-ce qu'il y a ici déjà? Regarde ça, j'ai fabriqué une gamelle. Oh, merci Sam. Qu'est-ce que je ferais sans toi? Tu veux bien encore m'aider à choisir la nourriture? Fais sentir. On prend les deux. Très bien. Pourquoi choisir quand on peut tout avoir? Oh, on va mettre de la nourriture dans le bol. On pourra le remplir avec la languette. J'avais presque oublié les symboles de la clinique. Oh, regarde ce que j'ai fait. C'est joli, pas vrai? C'est super. Bravo Sam. On va leur trouver une meilleure place. Juste là. Maintenant, on va faire une étagère. Et voilà, c'est pour les médicaments. Je sais comment faire rentrer les chats. Ouais, par ici. Waouh, excellent. Ils ont très envie de jouer. C'est bon, Roger, on peut y aller, tout est prêt. Attends, on n'a pas terminé la clinique encore. Restez avec nous. Je suis en train de terminer la salle d'examen. Voici les instruments qu'il faut ranger. Si votre animal est malade, amenez-le chez le vétérinaire, ils ont tout ce qu'il faut. Moi, j'ai décidé de faire une page tout seul pour que ça aille plus vite. Parfait. Je vais juste ranger les médicaments ici et tu peux appeler les chats. Chers patients, prenez place, je vous prie. Voilà. Il est temps de faire les pièces suivantes. Ensuite, on va faire la salle de bain. Tu as besoin de bulles? Et maintenant, on va monter le podium pour les shooting photos. Oh, j'adore ce genre de défi. Je sais comment le rendre étincelant. Dégagez le passage. Et si on prenait quelques photos, hein? Cet endroit est vraiment unique. Roger, qu'est-ce qu'on fait après? L'histoire n'est pas tout à fait terminée. Voyons voir. Là, c'est la page où l'on rencontre les nouveaux propriétaires. Vite, cachez-vous. Roger, ferme la porte. Oui, c'est parti. Voilà, tout est en place, Sam. C'est quoi la suite du programme? Tu t'en souviens? Attends. J'ai un trou de mémoire, Roger. Oh non, comment on va faire? Réfléchis, Roger. Allez. Eh ben, on n'a qu'à prendre des photos de moi et de ma serpillère. Oh, attends. Youpi, j'ai trouvé la solution. Maintenant, on peut tourner la page. À présent, inventons une fin heureuse à cette histoire. D'abord, on va mettre notre adorable chaton juste là. Ronron. Et voilà. Bon appétit. Il y aurait une petite place pour moi. J'aimerais bien rester. Dans ce cas, prends un rendez-vous. Au revoir les amis. Venez, on va voir ce que ça donne. When I'm hungry, mommy fits me. Mommy fits me. When I'm thirsty, mommy gives me water, milk, whatever I need. Mommy, mommy, you're the best. Mommy, mommy, I love you. Mommy, mommy, you're the best. I wanna be just like you. Mommy, mommy, you're the best. Mommy, mommy, I love you. Mommy, mommy, you're the
Sam, regarde, notre première cliente. Oh, Allons il est lui dire tellement bonjour. mignon. Je le veux. J'aimerais adopter celui-ci, s'il vous plaît. Je peux? Je suis épuisée. C'est pas facile de travailler dans le domaine de l'adoption. Je m'apprête à remettre des chiens à d'adorables familles. Tu veux Tu as venir? bien dit des chiens? Oh, j'arrive. Vous avez aimé l'histoire de notre petit chat, les amis? Alors mettez-nous un j'aime et à très bientôt. Ciao, ciao.